Rimanakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kachaykarmuchkanchik rimarininchik nisqan programanchik redes sociales, plataformas digitales y radio online rimarininchik chaynintakama wawqichallay panchallay pampachaykulaychik tardeyaykamunchik mana ñuqapa huchaychu sino sistema wawqillaykuna pallaykuna imach pasarunpas prenden apagon prenden mana internet pues pero mana internet sino máquina está fallando, necesitamos una nueva máquina, a ver si podemos reparar imachanchik fallachkan rikaw apakurun prendenraq apakurun prendenraq no nos está dejando enlazar informativo, son fallas técnicas, ¿sabes? Chaynakunama. Bien, wawqichalay panichalay qamkunaman imatapas willakullaykichik aylluymi hinaña chaynama kay programanchikpiqa ayllupura kakullanchik riki. Bien, kunanqa riki kunanqa kay willakuykunaman riki yaykuykullasunchik apurawchallaman kay Limamantataq riki kay willakuy chayarimun San Borja nisqanpis wawqillaykuna panaykuna ancha sasachakuy kachkan nina rawray kasqanrayku nina rawraysi kakuchkan riki kay pinturakuna ruwananku chay almacén o depósito ninku chaypi pinturakunataq imawantaq ruwanku chay tiner nisqankunawanmiki chay alcohol metílico nisqankunawanmiki ya chay benceno ninku chayqa riki namiki no nina rupachiqmiki es combustible combustiblemiki chayqa. A ver, alcoholman, a ver, ninata kachaykuy chay upyanayki alcoholman pegaronqa babaykitapas pislaronqa wawqillay. Entonces kay fábrica pinturapiqa riki astawanñachiki chay combustibletaqa riki chay utilizakullan riki kaynaqa riki kay ninaqa kayna rupakunanpaq riki munay munayta ami amiyta. Porque chayna kachkan wawqichallay panchallay, ahorita estamos teniendo fallas en lo que es enlace, creo que no sé, imapas fallachkanpas pampachaykullaychik. Kaypi ña churasqaña kachkan incluso videopas qhawananchikpaq, pero máquina apakuruptin kanchu. A ver, vamos a buscar este incendio en San Borja. Chayna churaykusunchik wawqillaykuna pachaykuna porque kunallan qhawarinanchikpaq porque kachkan iskay willakuy ancha llakiypaq kay hukninmi kay nina rawraymanta avanzachkasunchik mientras kichanankama no sé internetchu no sé imach paqwayta mana funcionay munachkanchu maquinaychus. Código 3 nisqansi kachkan riki wawqillaykuna estación.